יעצט האלט מען די משנה דף ק' עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor און אויך די מלוה מלכה sponsor, רבי שיע פאסטן לעילוי נשמת זיין באבע מרת חיה אסתר בת אברהם אביש, די אייבערשטער זאל העלפן די תורה זאל מגין זיין. זאגט די הייליגע משנה, המוכר מקום לחבירו לעשות לו קבר, ער פארקויפט א parking spot פאר זיין חבר, א permanent parking spot צו קענען דארטן פארקן א קבר, אזוי ווי אברהם אבינו האט געטון מיט עפרון, וכן המקבל מחבירו, לאמיר נאכאמאל דערמאנען עקיבא services, ער בויט ער גייט בויען א בית הקברות, לעשות לו קבר, צו מאכן א קבר, האט אבער נישט געזאגט ווי גרויס דאס זאל זיין. סאו מ'זאגט אז אמאל איז א מסור נפטר געווארן, און די חברה קדישא האט אים נישט געוואלט באגראבן, they wanted to get even with him, האט אנגעמאכט צרות יארן לאנג, און זיי האבן פארלאנגט א משונה'דיגע amount, א הון תועפות, פאר פאר די parking spot. און פארשטייט זיך זיי האבן נישט געוואלט באצאלן, זיי האבן געטענה'ט וואס זענען אונז אנדערש ווי יעדע איינער. ס'גייט אדורך א טאג און צוויי און ס'הייבט אן שמעקן, און זיי לויפן צום פריץ פון שטאט אז די חברה קדישא האלטן נישט ביים באגראבן. so די חברה די פריץ האט גערופן די די רב און ער זאגט אים כ'האב געטשעקט, כ'האב געטשעקט וואס די official price פאר א spot איז, and you're taking advantage פון אים און וואס גייט דא פאר? האט דער רב מסביר געווען אז דער מענטש איז געווען א מלווה בריבית. שטייט אין די גמרא אז א מלווה בריבית שטייט נישט אויף צו תחיית המתים. די אונז גלייבן אין ביאת משיח און תחיית המתים. so אלע מענטשן, מען דינגט א spot איז only for few years. איטס temporary. דער מלווה בריבית איז פאר, כ'ווייס נישט, פאר permanent residence ממילא האט ער געוואלט האבן סאך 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 מער. מ'רעדט וועגן ריבית, סאטמארער רב זכרונו לברכה איז געווען תשי"ג אין קליוולענד. און ער איז געווען דארטן אין א בית מדרש ס'הייסט שומר שבת ס'גייט נאך אן די בית מדרש, און דער רב האט אים געפרעגט א אויף שטייט די מאמר חזל אז כל המלווה בריבית אינו קם לתחי' שטייט נישט אויף פאר תחיית המתים, אויב ס'איז אזוי הארב פארוואס שטייט עס נישט אין שלחן ערוך פארוואס שטייט עס נישט אין די נושא כלים, האט דער סאטמאר רב געזאגט immediately אז ס'שטייט אין די שך, און אז ס'שטייט אין די שך איז אזוי ווי ס'שטייט אין שלחן ערוך אליינס, that's good enough, it's גענוג א גוטע מקור, קענסט עס, קען, trust me, it's real. די נעקסטע טאג האט דער סאטמאר רב באמערקט ווי דער רב קומט צוריק צו אים, like he's trying to get closer, האט ער געזאגט, ווילסט מיך מסתם זאגן אז האסט געזוכט די שך און האסט נישט געקענט טרעפן, וועל איך דיר זאגן, ס'שטייט נישט אין די רעגולער שך, נאר צום סוף פון די שך איז דא א שיר, עפעס א גראם, און דארטן לייגט ער עס אריין. so impressive די שארפקייט פון סאטמאר רב, קודם כל צו וויסן פון א ניגון, פון א גראם אזא סארט זאך, צו באמערקן וואס דער רב האט געוואלט, אויף דעם דארף מען זיין די סאטמאר רב. anyway. כ'האב עס געזאגט לכבוד די, אונז האבן דא א סאטמאר representative פון טאהש און ממילא האט מען עס געזאגט. so. so לאמיר נאר געדענקן מ'גייט רעדן אביסל וועגן די מערות, די setup פון די אמאליגע קברים, כ'האב געשיקט א ווידעא פאר די שיעור, מ'קען עס זען אין ווי מ'האט געטראפן אלטע מערות פון אלטע בתי חיים. so די מערות זענען געווען three parts. די ערשטע part האט געהייסן א חצר. ס'איז געווען א גריב, א basement, מ'האט אראפגעגראבן, און inside די גריב איז געווען בערך 6 אמות אויף 6 אמות, מ'איז אראפגעגאנגען דורך א לייטער אדער דורך steps, און דאס איז געווען די חצר פון די בית החיים. now, לאמיר אימעדזשינען, אונז שטייען מיר יעצט אין די חצר, so דער וואס קוקט גייט זען פיר ווענט פון קרקע obviously. אין די וואנט איז step two דא א טיר, גייט אדורך די טיר איז דא א גאנצע שטוב אריינגעגראבן אין די ground, און דאס הייסט שוין די מערה. okay, דאס הייסט די מערה. אין די מערה איז אויף אלע ווענט געווען כוכין, כוכין מיינט shelves, און אויף יעדע איינס האט מען אריינגעלייגט א separate מת. קודם גייט די משנה מסביר זיין וואס מיינט א מערה, וואס מיינט די כוכין, און נאכדעם גייט מען צוריק קומען און מען גייט רעדן וועגן די חצר. so, אויסער דער מענטש רעדט וועגן איינער וואס האט פארקויפט א spot צו מאכן א קבר אדער צו בויען די קבר, איז אויכעט עושה תוכה של מערה ארבע אמות על שש, די size פון די מערה דארף זיין ד' אמות ביי 6 אמות, ופותח לתוכה און ער גראבט אריין אין די ווענט פון די מערה שמונה כוכין אכט slots, אכט shelves, שלושה מכאן, לאמיר עס רופן אויף די לאנגע וואנט פון די רעכטע זייט דריי, ושלושה מכאן, דריי פון די לאנגע זייט אויף די לינקע זייט, ושתיים מכנגדן opposite די doorway, צוויי, ס'איז געווען א קערצערע וואנט, דארט איז געווען די ד', די אנדערע איז געווען די זעקס, די לאנגע וואנט איז זעקס, די קורצע וואנט איז די ד', וכוכין, די actual shelf איז אורכן ארבע אמות, איז ארבע אמות איז לאנג 4 אמות. now, וואס האט מען געדארפט האבן ד' אמות? ווייל יעדע מת באקומט איין גאנצע אמה. צווישן אים און זיין שכן איז אויך געווען א אמה space פון וואנט, קומט אויס די כוכין אליינס איז 3 אמות לאנג, די ווענט אינצווישן, די space אינצווישן איז געווען 2 אמות, האסט געהאט דריי, right? so האסטו געהאט 2 אמות אינצווישן די דריי מתים, סך הכל א total of 5 אמות, right? די דריי מתים מיט א אמה אינצווישן. נאכדעם איז געווען אז אויף די זייט איז געווען א האלבע אמה צו די וואנט, סתם just actual וואנט. קער צו נעמען פאר די ווענט פון די צוויי וואס זענען אויף די זייט. So א total of 6 אמות. Now, די צוויי מתים וואס זענען געווען אויף די קורצע וואנט איז געווען 2 אמות פאר די מתים, 1 אמה אינצווישן, א total of 3, און א האלבע און א האלבע, so א total of 4, דאס איז די חשבון פון די ד' אמות. Now, ורומם, ווי הויך איז עס געווען די actual shelf? שבעה, 7 טפחים. Right? פארוואס 7 טפחים? 6 אמות פאר די מת אליינס, plus א טפח on top צו מאכן א חציצה אז די טומאה זאל נישט ארויפגיין און בוקע ועולה זיין. אויף קוף אלף עמוד א'. ורחבן, ס'איז געווען ברייט ששה, 6 טפחים, which is basically 1 אמה. ווייל גראדע די גמרא זאגט אין סוכה דף ח' עמוד א', אז א מענטש נעמט אויף א full אמה מיט זיין ברייט. So אויב אזוי, this wouldn't be enough. דאס איז דווקא ווען ער טראגט עטליכע בגדים, א וואלענע טלית קטן, מיט א אונטערהעמד, מיט א העמד, מיט א רעקל, מיט א וועסטל, מיט א שפענצער, נאכדעם טוט ער נאך אן א מאנטל, דעמאלטס האסטו אלעס, דארפסטו האבן א full full אמה, די מת אליינס גייט אויפנעמען א גאנצע אמה. But פאר דער וואס ווייסט נישט, ווען מען גייט פאר א long ride, נעמט מען, פליט מען זייער לייט, so טוט מען אן תכריכן אליינס, doesn't take much space, ממילא א אמה איז גענוג, including מיט די קליידער. רב שמעון אומר, רב שמעון זאגט, אז ס'איז נישט געווען א total פון אכט shelves, נאר עושה תוכו של מערה 6 אמות על 8, 6 אמות by 8, ופותח לתוכה, מען קען דארטן אריינפושן, 13 כוך, 13 מתים. ווילסט וואס איז די חשבון? ארבעה מכאן וארבעה מכאן, פיר אויף די לאנגע זייט פון די רעכטע זייט, פיר אויף די לאנגע זייט פון די קורצע זייט, איז שלושה מכנגדן אנשטאט צוויי אקעגן איבער די טיר, לייגט מען אריין דריי, ואחד מימין הפתח, ואחד מן השמאל. אויף די actual זייט, ווי ס'איז געווען די טיר, ווי דאס איז אריינגעוואקט אין די שטוב, האט מען געלייגט איינס אויף די רעכטע זייט, איינס אויף די לינקע זייט. So ביי each פון די לאנגע ווענט, I'm sorry? מיט אלע דעם צעלט, part פון די שמועס היינט, יא. So, ביי each פון די לאנגע ווענט איז געווען 8 אמות לאנג, איז דא פלאץ פאר פיר קברים, right? ווייל לאמיר צו נעמען, לאמיר מאכן די חשבון, די גאנצע ברייטקייט, יעדע shelf איז ברייט א אמה, און נאך א אמה אינצווישן. און נאכדעם האבן מיר געהאט ביי די corners א האלבע אמה אויף each זייט. So פיר פאר די מתים, דריי אינצווישן, א total of 7, a half and a half, איז די אכטע אמה האבן א total פון 8 אמות. די קורצע זייט איז געווען 6 אמות, האסטו געהאט דריי מתים, איז 3 אמות, צוויי spaces אינצווישן, a total of 5, and a half and a half איז a total of 6. Now, ווי exactly געווען די צוויי ביי די טיר, האט מען זען שפעטער אין די גמרא. Now, חוץ פון דעם, איז דא נאך א מחלוקת צווישן תנא קמא און ר' שמעון, ועושה חצר על פי המערה. So, מ'האט געשמועסט אויבן אז די center פון די בית הקבורה, די לאמיר עס רופן, די פלאץ פון די לאך, איז געווען א חצר, right? א empty space, דארט האט מען אראפגעלייגט די מת פאר איז אריינגעגאנגען אין די actual parking spot, האט מען אים געגעבן אביסל צייט צו רעסטן. So, מאכט מען די שטוב אינצווישן, 6 על 6, 6 אמות אויף 6 אמות, כמלוא המיטה וקובריו, זאל זיין גענוג space פאר די מיטה, plus צוויי עסקנים, איינער אין די front און איינער פון די back צו קענען טראגן. יא, so, so ד' אמות, נאכדעם א אמה פאר די מענטש וואס טראגט אים אין די front, און א אמה פאר די מענטש וואס טראגט אים אין די back, א total פון 6 אמות. ופותח לתוכה שתי מערות. רב שמעון האלט, די תנא קמא האלט אז די actual שטוב, די חצר ווי מען שמועסט עס, איז נישט גענוי געווען אפן צו איין מערה, נאר צוויי מערות, איינס אין די front און איינס אין די back, אחת מכאן ואחת מכאן. So לויט די תנא קמא, וויפיל שטובן איז געווען? א total פון צוויי מערות צו יעדע חצר. לאמיר קוקן אויף די ערשטע picture פון די רשב"ם, האבן מיר די חצר וואס איז ו' על ו' אין די center, נאכדעם האסטו א מערה אויף דער זייט, א מערה אויף דער זייט, און each האט אכט קברים. דריי און דריי plus 2 איז אכט, א total אויף יעדע זייט אכט קברים. רב שמעון אומר, רב שמעון זאגט אז פון דער חצר, פון דער square room, איז ארבע לארבע רוחותיה. Each פון זיי האט געהאט א separate שטוב פון 16. So in other words, די ד' מערות איז געווען פאר יעדע חצר, אזוי ווי די צירה, די צווייטע picture פון דער רשב"ם. אבער אויב מען קוקט גוט, לאמיר נאר קוקן גוט אויף די picture פון דער רשב"ם, ביי די corners, ווי זיי בינדן זיך, they're overlapping on each other. לויט רב שמעון, we have an issue, a technical difficulty, ווייל די צוויי corner מתים פון יעדע שטוב איז overlapped on the other. און ממילא, פאר דעם האט די תנא קמא נישט געוואלט לערנען אזוי ווי רב שמעון, ער האט געלערנט אז ס'איז נאר דא צוויי, א total פון צוויי, אזוי האסטו נישט די פראבלעם. וואס? ווי הויך איז ווער פון די ערד? ס'געווען אין די ערד. Unspecific. ס'געווען אין די ערד. It was in Gaza, they made tunnels. גענוג אז ס'זאל זיין, די זאל זיין א אמה. די שאלה וויפיל ס'דארף זיין צווישן היינט אין די, די, אין שוין, אין, נו, ביי הר המנוחות, מאכן זיי יעצט א נייע section פון shelves. ס'איז אין א מערה, basically אזוי ווי א מערה, און זיי לייגן קוים א טפח פון צעמענט אינצווישן. און ווייל ס'איז, צעמענט איז אפשר אנדערש, איך ווייס נישט ווער ס'האט, ווער געבט די הכשר דארטן, but nobody is complaining, so it must be good. רב שמעון בן גמליאל אומר, רבי שמעון בן גמליאל זאגט הכל לפי הסלע, אז יעדע building, יעדע set גייט זיך ווענדן ווי אזוי, ווי שטארק די שטיין איז, ווי שטארק די ערד איז, און based אויף דעם וועסטו מאכן דיין decision. אין other words, אויב ס'איז זייער זייער שטארק און הארטע ערד. ס'איז א באקאנט, איך מיין צווישן איין קבר און די צווייטע קבר איז דאך דא אפשר אסאך מאל ווייניגער א טפח. די אמה איז די משנה, די טענה, based אויף די משנה דארף זיין א אמה. Okay, קען דאס נישט דא. But אפיציעל דארף, based אויף די משנה דארף זיין א אמה. די default איז געווען א אמה. נאר רבי שמעון בן גמליאל זאגט הכל לפי הסלע. אז ס'ווענדט זיך ווי שטארק ס'איז. א זאך וואס איז זייער שטארק דארפסטו האבן ווייניגער. So קענסטו אריינשטופן מער מתים. קען זיין מ'נעמט אן אזוי רבי שמעון בן גמליאל. Now, פארוואס דארף מען עס דערווייטערן? אז די ווענט זאל קענען support ן די קברים ס'זאל נישט ס'זאל נישט צוזאמפאלן. הרב האי גאון שרייבט אז ס'איז מער א ענין פון כבוד המת, אז יעדע מת זאל האבן זיין אייגענע limited דריי טפחים, זיין אייגענע space, זאל זיך נישט אריינמישן צופיל, ער זאל כאטשיג האבן די space. קען זיין ער זאל נישט הערן ווי די חבר זינגט אינמיטן שלאף, whatever it should be, איך געדענק איך האב געשלאפן מיט צוויי חברים אין ארץ ישראל, אונז האבן געווען אין א שטוב און we all, אונז האבן יעדער געקענט שווערן אז די אנדערע שלאפט ווי א ווי א train station, און מען האט זיך recorded, ס'איז געווען, ס'איז דא ניגונים וואס מען האט פארשריבן דעמאלטס און ס'איז געבליבן פאר א לאנגע צייט. So רשי אין מסכת ברכות דף כ"ה עמוד ב' עמוד א' ברענגט אז אין די גמרא שטייט אז טאמער איינער איז געווען אין בית הכנסת און ס'איז דאך דא מענטשן וואס שלאפן אויף די mats על המחצלת, קען מען נאך ליינען קריאת שמע? It sounds like there was a technical difficulty, רשי איז מסביר דארטן אז די חידוש איז even though ס'איז דרך הישנים להפיח, which I don't think is applicable over here, but there was issues, שלאפן קען זיין complicated, issues could arise. על כל פנים, רבי שמעון בן גמליאל זאגט ס'ווענדט זיך based אויף די size פון די, די שטארקייט פון די שטיינער, די setup פון די ערד, אזוי גייט גיין די space. דער רבי שמעון זאגט אין די משנה יעדע מערה האט צוויי עקסטרע קיכן, איינס אויף די זייט פון די רעכטע זייט פון די טיר, איינס אויף די לינקע זייט פון די טיר. זאגט די גמרא, הני תרי להיכא שדי להו, where exactly לייגסטו אריין די צוויי עקסטרע קברים? אי לברא אויב ס'גייט ארויס צו די חצר אינדרויסן, דעמאלס הא קא מטשי להו גייט מען צוטרעטן, מענטשן גייען אדורכוואקן די חצר, גייען זיי צוטרעטן דעם מת, ס'איז א בזיון המת, מ'זעט ס'איז א real problem צו טרעטן אויף די קברים, אין אמאליגע צייטן מ'גייט נאך אין די אלטע בתי חיים, היינט לייגט מען אזוי ווי א מיטה, אזא א בעט, די שטיין, ס'דא די שטייענדיגע שטיין, די מצבה, און then it's called a bed, א מיטה. אמאליגע צייטן איז נאר דא א קליינע שטיין און מ'קען easily easily צוטרעטן, דא זעהן מיר אין די גמרא אז it's a real problem, די גמרא פרעגט וויאזוי קען עס זיין אז רעדסט אויף אזא אופן, הא קא מטשי להו, די לכאורה מ'צוטרעט עס. וסי, נאך א זאך, אפילו אויב דו גייסט זאגן ס'איז נישטא קיין פראבלעם פון בזיון המת, וועט איך דיר ווייזן אין א צווייטע משנה אז דאס איז א פראבלעם אז מ'קען נישט באגראבן קיין מענטשן אזוי אונטער די חצר. פארוואס? ווייל הא תנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת אהלות, חצר הקבר, די חצר פון די מערה פון די קבר, העומד בתוכו, דער וואס שטייט אין די central room צווישן די צוויי sets פון קברים, איז העומד בתוכו איז טהור. Now אויב ס'איז דא מענטשן אונטער דעם, זאגסט אז די מענטשן פון די טיר, אויף די זייט פון די טיר are coming into that place, we have a problem. Right? מ'גייט דאך איבערטרעטן די מענטשן, וואלסטו געדארפט זיין טמא, וואלסטו, א כהן מעג דארט אריינגיין אדער א כהן מעג נישט אריינגיין דארטן? Based וויאזוי אונז זאגן יעצט אז ס'גייט אריין אין די שטוב וואלט א כהן געהאט א פראבלעם. ווייל די מהר"ם פרעגט, based אויף די רשב"ם אויבן, אז מ'האט געמאכט א טפח העכער די מת אליינס, מפסיק צו זיין די טומאה, אויב אזוי טאמער ס'דא א מערה, א טפח on top פון די קבר, what's the problem? אויב מ'לייגט א טפח on top פון דעם, why איז די טומאה בקיץ? ער צוהאקט אפ די טומאה. זאגט די זאגט די מהר"ם אז מ'זעט אין תוספות אז מדרבנן official בית החיים אפילו ס'דא א טפח איז אויך א issue. If it's a designated בית החיים even though there is א טפח on top it's still א פראבלעם ס'גייט נישט העלפן. היינטיגע צייטן ביי די airplane ווען מ'נעמט א מת קיין ארץ ישראל לייגט מען ארויף לייגט מען עס אריין אין א box ס'איז דא אזוי ווי א imagine א bakery box א regular bakery box plus אריינגעלייגט א box אן א floor און אן א דאך וואס גייט ארויף העכער א טפח פון די ארון, און then another bakery box cover on top פון דעם, so ס'דא א טפח, so לויט רוב רבנים איז נישט קיין פראבלעם צו פליען מיט אזא plane. אלס וואס? דאס איז אלס איז פאר אנדערע reasons, פאר די שמעק, יא, מ'לייגט אריין צווישן די מת און מ'שטאפט אים אן מיט אייז אויך, אין אלע bends און אלע folds פון די מת לייגט מען אריין שטיקער אייז, חוץ דעם איז דא chemicals. דו ווייסט נישט, גלייב מיר דו ווייסט נישט אז ס'איז דא א מת. אבער על כל פנים, די official בית החיים, זאגט דער מהר"ם וואלט נאך אלץ געווען א פראבלעם. So על כל פנים, so ס'קען נישט זיין אז די מתים קומען אריין אין די חצר. אמר רבי יוסי ברבי חנינא דעביד להו כמין נגר. Sounds interesting, but מ'לייגט אים אריין שטייענדיגעהייט אריין אין דער ערד, און ממילא ביי די טיר האט מען עס אוועקגעשטעלט שטייענדיגעהייט, איז עס נישט אריינגעקומען אין די חצר, ממילא איז יעדער איינער געבליבן אין די חצר טהור. פרעגט די גמרא, וויאזוי קען מען אוועקשטעלן א מת שטייענדיגערהייט? והאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט לגבי א מת וואס שטייט, ק"א עמוד ב', קבורת חמורים היא זו, אזוי באגראבט מען א חמור, מען געט אים נישט קיין חילוק וואו ס'איז, no matter what position איז, מען dump ט אים אריין אין דער ערד. אזוי ווי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט אז זיין nephew איז א commander אין גאזא יעצט און יעצט אין לעבענאן, זאגט ער, מען באגראבט די, מען זאגט מען נעמט נישט care פון די אראבער, מען נעמט care פון זיי, מען באגראבט זיי, ווי אזוי? מען פארט זיי איבער מיט א טאנק, זיי זענען אין דער ערד, that's it, it's done, but מען לייגט זיי אריין אין דער ערד. קבורת חמורים היא זו, ס'איז א וועג, please ignore, קבורת חמורים היא זו, ס'איז א גנאי אזוי צו באגראבן, so וויאזוי קען זיין אז מען באגראבט שטייענדיגערהייט, how could it be? נאר לויט רבי יוחנן דארף מען באגראבן ליגעדיגערהייט און anything חוץ פון דעם איז א בזיון און ס'קען נישט ארבעטן. נאר רבי יוסי ברבי חנינא האט געהאלטן אז אפילו אריינלייגן א מת שטייענדיגערהייט טאמער ס'איז די דרך קבירה it's okay. קבורת ישיבה זיצענדיגערהייט איז א גנאי דאס איז א בזיון. כ'האב געזען אין בראזיל איז געשטארבן א גרויסע גביר א גרויסע motorcycle enthusiast, okay I know the words pretty good, I can spell it, כ'האב געזען אין בראזיל כ'האב עס נאכגעקוקט, און ער האט געוואלט ווערן באגראבן מיט זיין helmet, זיצנדיג אויף זיין motorcycle, מ'האט אים אוועקגעשטעלט, מ'האט אים, כ'וועל שיקן א picture בלי נדר שפעטער, מ'קען עס נאכקוקן, you'll find it in a second, וואס? okay, בלי נדר, no big deal, און אין א גלאזענע box ביי די בית החיים, ביי די לוויה איז ער אזוי געזעצן אויפן motorcycle, ס'איז א שאד די Harley, but על כל פנים מיט א helmet, אלעס גאנץ אייד, but די גמרא זאגט עס איז א real בזיון, how could that be? זאגט די גמרא, רבי יוחנן דעבד להו בקרן זווית, מ'האט עס געלייגט אין א special corner לעבן די טיר פון די מערה, און ממילא אויף אזא אופן איז עס נישט קיין פראבלעם. so ווען רבי יוחנן, ווען רבי שמעון זאגט מען גראבט די צוויי כוכין איינס מימין הפתח און איינס משמאל, מיינט עס נישט ממש directly לעבן די טיר, נאר ס'איז געגאנגען crooked ערהייט, אז מען קוקט די ערשטע picture פון די רשב"ם, ס'איז שיף אוועק פון די טיר ממילא האסטו נישט קיין פראבלעם. פרעגט די גמרא, אפילו לאמיר קוקן ביי די corner picture, והא נגעי כוכין להדדי, די number, לאמיר קוקן ביי די קעגן איבער די טיר, יא מ'זעט די טיר אריינצוגיין אין די מערה, ס'איז דא דריי אקעגן דעם, so די דריי וואס זענען אקעגן, from right to left, let's call it number one, two and three, so number three איז touching די corner one, right? ס'איז דא ווייניגער ערד צווישן די דריי corner קברים, so אויב אזוי רירן זיי זיך אן, און אויב אזוי גייט עס קאליע מאכן פאר די אנדערע קברים, מ'טאר דאס נישט טון. אמר רב אשי במעמיק, ס'רעדט זיך אז די corner one האט מען געלייגט אויף א אנדערע level ווי די אנדערע, דו האסט פריער געפרעגט אויב מ'קען עס מאכן אנדערע levels, יא, די corner one האט מען אדער געגראבן אונטן אדער העכער, ממילא אויף דעם אופן האט מען האט עס נישט גע touch ט און ס'האט נישט שוואך געמאכט. זאגט די גמרא דאי לא תימא הכי, טאמער דו גייסט נישט זאגן אז גייסט זאגן אז אלע קברים זענען אלעמאל געווען די זעלבע level, לאמיר קוקן אויף ארבע מערות לר' שמעון היכי עביד להו, אונז האבן א פראבלעם מיט ר' שמעון, ער זאגט ס'איז געווען פון אלע פיר זייטן האט מען געלייגט מערות, הא קא נגעי כוכין להדדי, לכאורה גייען זיי touch ן איינער צום צווייטן, די corners are gonna overlap, אלא נאר וואס דען גייסטו נאך מוזן פארענטפערן, right לאמיר קוקן די צווייטע picture פון די רשב"ם, יא די corner קבר איז overlapping on top of each other, so אלא מאי גייסטו מיר מוזן זאגן אלא במעמיק אז ס'רעדט זיך זיי געווען אויף אנדערע levels און ממילא האבן זיי זיך נישט געטוישט, גע touch ט, אויב אזוי הכא נמי ביי די פאל אויך די קברים פון די corners במעמיק רעדט זיך אויף א אנדערע level. so די גמרא גייט וועלן אפפרעגן די ראיה פון רב אשי, און נאכדעם וואס זיי האבן א צווייטע הסבר מסביר צו זיין די issue פון רבי שמעון אז ס'זאל נישט זיין קיין פראבלעם אז די קברים touch ן זיך. זאגט די גמרא רב הונא בריה דרב יהושע אמר אז ארבע מערות לרבי שמעון, די פיר מערות לויט רבי שמעון דעבד להו כחריסה, מ'האט עס געמאכט אזוי ווי א טייטלבוים, די בלעטלעך פון א טייטלבוים, ס'הייסט די corner קברים זענען געווען אויף א אנדערע level, אז מ'קוקט די picture, די דריטע picture, so ווען די טייטלבוים און די לולב בלעטלעך מאכן זיך אויף, they get separated און ס'דא א גרויסע space, so די corner קברים זענען געווען שיף די מערות אויף אזא אופן, אויב אזוי it's not overlapping over each other, די בעסטע ביאור איז די רשב"ם'ס picture, so אויף אזא אופן האסטו א וועג זיי זאלן זיך נישט touch ן, מוזטו נישט זאגן that they were on different levels איינער פון צווייטן. זאגט אבער די גמרא והא דרב הונא בריה דרב יהושע די תירוץ יעצט אז ס'איז געווען אזוי ווי א טייטלבוים really איז א real פראבלעם בריתא היא ס'איז א טעות עס איז אזוי ווי בריתא מיינט אזוי ווי פון אינדרויסן ס'איז א outside זאך ס'שטימט נישט so פאר מ'גייט זען די גמרא אינעווייניג לאמיר עס אויסשמועסן אינדרויסן ווען א architect וויל מאכן א picture פון א דירה און ער וויל מאכן א dining room פון 30 פיס א kitchen פון 20 פיס און א master bedroom פון נאך 20 פיס on paper it looks beautiful but טאמער האט נישט קיין physical space אין די הויז די הויז איז נישט גענוג גרויס פאר דעם there's nothing you can do about it, קענסט אריינלייגן די garbage, ס'גייט נישט אפ, ס'איז physically נישט מעגליך אריינצולייגן. זאגט די גמרא, די picture פון די טייטלבוים דא אויף די זייט פון די אכט קברים איז זייער זייער שיין, but מ'גייט מאכן א חשבון, it's not gonna work, די numbers don't add up. פארוואס? ווייל אויב מ'גייט נעמען א א corner spot, right, מ'גייט מאכן א א פיר עקעדיגע פלאץ צווישן איין מערה און די צווייטע, איז דאך דא פלאץ פאר אכט קברים אויף אכט אמות, יא? יעדע קבר גייט אויפנעמען א אמה, so א total of eight אמות. now, יעצט ווייסט מען אין די גמרא אז ווען מען מאכט א line שיפערהייט, א שיפע line איז אלעמאל לענגער ווי א ווי א גלייכע line. אז דו האסט א square, א four by four, right? און דו גייסט פון שיפע corners, from the top left to the bottom right, איז עס לענגער ווי from the top right to the bottom right. שיפערהייט takes up more space. די גמרא זאגט אסאך מאל אז יעדע אמה ברביע, יעדע square אמה, באקומט נאך צוויי פיפטלעך שיפערהייט. You add two fifths to every straight line. So ווען די משנה רעדט וועגן אכט אמות, איז יעדע אמה, טאמער ס'איז שיף, באקומט נאך צוויי פיפטלעך. לאמיר מאכן א חשבון צוזאמען. אכט אמות plus צוויי times two פיפטלעך איז וויפיל פיפטלעך באקומט ער צו? Two times eight? It should be easy. Come on, 16. Amazing. וויפיל אמות גייען אריין? וויפיל גאנצע אמות האסטו אין דעם? דריי, right? זאגסט דאך פון צוויי פיפטלעך. So אין 16 גייען אריין דריי גאנצע אמות plus one פיפטל. יאסי, you with me? You got it. There should be, there should be no big deal. Let's do this together. יאסי איז גוט מיט numbers. Okay, געוואלדיג. Ah, this, I see smoke in front of my eyes. I'm totally blurred. So, מען רעדט דא וועגן אכט אמות, איז יעדע אמה באקומט זי נאך צוויי פיפטלעך, ווייל ס'איז שיפערהייט. צוויי פיפטלעך times eight איז a total of 16. וויפיל? Why two fifths times eight is 16? Eight times two fifths איז וויפיל fifths האסטו צו באקומען? יעדע אמה שיפערהייט באקומט זי נאך צוויי פיפטלעך. אכט אמות times two fifths, how much extra did you get? Two point. 8 times 2. יעדע אמה האט א extra צוויי פיפטלעך. So 8 times 2 is 16 fifths. Plus. Oh, okay. So how many גאנצע אמות האסטו? Three, 3.1. 3.1, דריי גאנצע. Again, ווייל דאס איז 16, so it's דריי גאנצע און איין פיפטל. So a total of, אויב דו האסט 8 אמות plus די 3.1, האסטו א total פון 11 אמות און א פיפטל. די 8 regular plus איין אמה מיט א פיפטל. Now, דו קענסט דאס נישט אריינלייגן, שיפערהייט 8 קברים plus די 7 אמות, וואס דו דארפסט האבן אין צווישן א total of 15 אמות. How could it work? דו דארפסט דאך האבן א אמה צווישן יעדע קבר. אז דו האסט 8 plus the 7.1, you have a, האסט א פראבלעם, האסט די חשבון גייט נישט ארבעטן. זאגט די גמרא, והא דרב, דרב הונא בריה דרב יהושע בריתי, ס'שטימט נישט. פארוואס? מכדי, לאמיר זען. כל אמתא ברביעא, יעדע square אמה gets an addition, אמתא ותרי חומשי באלכסונא, ווען דו גייסט שיף, באקומסטו צו צוויי פיפטלעך פאר יעדע אמה. אויב אזוי, כמה הוה להו, וויפיל איז די total? חד סרי וחומשא, 11 plus א פיפטל, ווייל דו האסט א 8 plus די 3.1. כוכין כמה הוו, וויפיל קברים רעדט מען דא וועגן? תמניא, 8. תמניא בחד סרי וחומשא, ווי אזוי קען אריינגיין 8 קברים אריין אין 11.1 היכי משכחת לה? ס'איז נישט מעגליך. דו דארפסט דאך האבן א space פון א אמה צווישן יעדעס איינס. אלא פירט אויס די גמרא, הא דרב הונא בריה דרב יהושע בריתי, דער תירוץ וואס רב הונא בריה דרב יהושע האט געוואלט זאגן איז א טעות, ס'מוז זיין אז אלעס איז געווען גלייך ביי די ווענט פון די מערות, נישט שיפערהייט אזוי ווי רב הונא בריה דרב יהושע האט געוואלט זאגן, און א חלק פון זיי גייט מען מוזן זאגן אזוי ווי רב שלמה טויבער האט דא געוואלט זאגן פריער אז זיי זענען געווען אויף different levels אזוי ווי רב אשי, די corners זענען געווען אויף א different level פון די אנדערע קברים ממילא they didn't step on each other. נאך א וועג וויאזוי מען קען דאס ענטפערן אז they shouldn't touch, ואיבעית אימא כדאמר רב שישא בריה דרב אידי, לגבי א צווייטע משנה אז ס'רעדט זיך ביי א מערה וואס איז באגראבן א קליינע מערה, נפלה, וואס מען באגראבט דארטן קליינע נפלים ממילא doesn't take much space. אויב אזוי הכא נמי, ביי די צוויי כוכין פון די corners רעדט זיך, מען האט אריינגעלייגט בנפלה, ס'איז געווען דארטן נפלים רחמנא ליצלן, ממילא you don't have a problem. So קומט אויס אז מיט צוויי קומט עס וויאזוי מען קען עס איינזעצן, אדער אז ס'רעדט זיך אנדערע heights פון די אנדערע, די corners זענען געווען אנדערע levels, אדער אז רחמנא ליצלן מ'רעדט פון נפלים, ר' מאטל נשכיז איז געווען א גוטע איד, on that note let's stop.